Au cœur de Luozi, ville paisible bercée par les eaux sacrées du Congo, une légende se transmet depuis des générations. Nkosi, le crocodile aux écailles d'or, n'apparaît qu'aux âmes pures, et son courroux s'abat sur ceux qui osent troubler la paix du fleuve. Autrefois, des pêcheurs, aveuglés par leur avidité et oubliant les lois sacrées du fleuve, osèrent installer des filets interdits, capturant plus qu'ils ne pouvaient consommer. Un matin brumeux, les pirogues furent retrouvées chavirées, abandonnées sur l'eau, et aucun homme ne revint pour raconter l'effroi de cette nuit. Ainsi, le nom de Nkosi se murmurait avec crainte et respect. La population de Luozi vivait en symbiose avec la terre et l'eau. Chaque geste quotidien, chaque rituel, témoignait du respect profond pour un environnement nourricier et sacré. Moadi, vêtu d'un pagne brodé et portant un collier de graines, rassemble quelques effets personnels, un petit sac de provisions, une gourde d'eau pure et une amulette offerte par sa grand-mère. Son regard est déterminé, et dans son esprit se mêlent curiosité et défi face aux contes transmis depuis son enfance. Moadi, à elle-même, les légendes ne sont que des histoires pour effrayer les enfants. Je vais découvrir la vérité sur Nkosi et montrer que le respect de la nature n'est pas une superstition, mais une nécessité. Un vieil homme, assis sur une pierre usée par le temps, regarde Moadi avec un regard empreint de sollicitude et d'avertissement, son visage marqué par les années et les épreuves de la vie. Dialogue avec un vieil homme, chuchotant. « Rentre chez toi, Moadi. Les esprits du fleuve sont puissants, et défier leurs lois peut coûter bien plus que ta curiosité. » Alors que Moadi reste immobile, son regard fixé sur l'eau, le silence se fait, rompu seulement par le clapotis régulier du fleuve. Une voix grave et caverneuse émerge de l'eau, semblant résonner non seulement dans l'air, mais aussi dans l'âme de la jeune fille. « Pourquoi me cherches-tu, enfant de la terre ?» Nkosi, qui flotte gracieusement malgré sa taille imposante, dégage une aura mystique. Sa peau reflète la lumière, et ses yeux, empreints de sagesse, racontent l'histoire d'un protecteur déchu. L'attention cède la place à une compréhension silencieuse. Moadi, figé par l'émotion, écoute avec une attention mêlée de respect et de peur, Nkosi d'une voix grave et résonnante. « Jadis, j'étais le gardien du fleuve, un protecteur des équilibres naturels. Les hommes, par leur avidité et leur ignorance, ont brisé cette harmonie. Je veille ici, non pour punir, mais pour attendre qu'un cœur pur réapprenne le respect que la nature mérite. » Moadi, transformé par sa rencontre, se tient devant les anciens et les jeunes, avec une présence qui impose le silence et l'écoute. Des regards se croisent, traduisant à la fois l'espoir et la peur de ceux qui connaissent la légende. Moadi, avec passion et fermeté, « J'ai vu Nkosi, le gardien de notre fleuve. Il nous enseigne que notre terre et notre eau sont sacrés. Chaque geste, chaque respect que nous portons à la nature est une offrande à nos ancêtres et à l'esprit du fleuve. » Les villageois hochent la tête en silence, certains versant des larmes discrètes, tandis que d'autres se promettent en silence de renouer avec les anciens rites. Ainsi perdure la légende de Nkosi, le gardien des flots. Tant qu'un cœur pur veillera sur le fleuve, le crocodile aux écailles d'or continuera d'habiter ses eaux, symbole vivant du lien sacré entre l'homme et la nature,